Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры ацыд Михаил Лермонтовы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд «Маскарад»-ы премьерӕ. Спектаклы фыццаг равдыст хъуамӕ ацыдаид 30 октябры, фӕлӕ йӕ эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвтой. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕм аивадуарзджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ахсджиаг ма у, 150 азы размӕ дӕр театр йӕ дуӕрттӕ ацы спектаклӕй кӕй байгом кодта. Йӕ режиссер у Хъӕрджынты Изабеллӕ. Ирд костюмтӕ, цымыдисаг сюжет ӕмӕ Суанты Валерийы кӕфтытӕ барухс кодтой театрӕн аргъгӕнджыты зӕрдӕтӕ. После просмотра нашего спектакля. Ацы спектакль театрдзаутыл бафтаудзӕн иууыл хуыздӕр ӕнкъарӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ театрӕн йӕ сӕйраг хӕс у зындзинӕдтимӕ тох кӕнын. Раст царды дӕр арӕх куыд вӕййы, афтӕ. Театр, как и книга, заставляет думать. Театр раст куыд чиныг, афтӕ ӕххуыс кӕны банкъарын, адӕймаг арӕх ӕцӕг царды цы нӕ бавзары, ахӕм цаутӕ. Спектаклы хъайтарты арӕх ис хи кӕнӕ хӕстӕджыты сурӕттӕ базонӕн.